to si Miss Tricia. Was dürfen die Schüler im Unterricht? Mhm. Hmm, ano daw dapat gawin, ang pwedeng gawin ng school, tawag ito, Mhm. schoolboy? Not sure, ma'am. C, Wasser trinken, drink water. Genau, was dürfen. So, was dürfen. So, ano daw po yung allowed na gawin ng mga students sa im Unterricht po, no? So, Ihr dürft Wasser trinken? Wie das denn? Ja, unsere Lehrerin sagt, Wasser trinken ist gut. Das hilft uns auch beim Lernen. Wir haben einen Tisch, da stehen unsere Wasserflaschen mit Namen. Echt? So, sabi po dun is, unsere Lehrerin sagt, Wasser trinken ist good daw po, no? So, correct po, Wasser trinken. So, Nummer 3, Sir Kurt. Was machen die Mädchen? B po, schwimmen gehen. Ano pong sagot ng iba? Nummer 3. Same din po ba? Nummer 3. Hilfe! Ich bin zu dick. Ich muss etwas tun. Mach doch Sport. Das macht fit und einen flachen Bauch. Joggen finde ich aber langweilig. Und Tennis. So, ang sabi po doon, ich bin so dick. So, ano po ibig sabihin nun? Taba. Mataba na daw. Genau, I am so thick. So, in-offer sa kanya is Sport machen oder joggen. No? Auch. Aber er findet Joggen langweilig. Ano po yung langweilig? Boring. Boring. Ich gehe Dienstag und Donnerstag immer schwimmen. Komm doch mit. Gute Idee. So, correct po. Schwimmen gehen. Letter B. So, Nummer 4, Miss Nicole. Was ist new im Schulkiosk? Obs po. Letter E. Letter A. So, ganun din po ba yung sagot ng iba? Opo. Pakinggan natin. So, ano po muna yung Schulkiosk? Canteen? Po? Canteen? Di ba? Yung kiosk po, yung para siyang yung Tindahan. yung di ba yung Parang may vending. parang genau. Vending machine, genau. Nummer 4. Guten Tag, ich bin die Steffi. Ich glaube, ich mache mal den Anfang. Tja, gesund leben bedeutet zuerst auch gesund essen. Was essen wir in der Pause, war darum Thema bei uns in der Schule. Im Schulkiosk gab es Sandwiches und Brezeln, auch Kekse und Schokolade, aber nichts Gesundes. Doch ab jetzt kann man auch Müsli und Obst bekommen. So, ang sabi niya po, Doc, kann man schon Müsli und Obst bekommen. No, sabi niya po dun sa last. Guten Tag, ich bin die Steffi. Ich glaube, ich mache mal den Anfang. Tja, gesund leben bedeutet zuerst auch gesund essen. Was essen wir in der Pause, war darum Thema bei uns in der Schule. Im Schulkiosk gab es Sandwiches und Brezeln, auch Kekse und Schokolade, aber nichts Gesundes. Doch ab jetzt kann man auch Müsli und Obst bekommen. So, yun po. Doc, ibig sabihin yung parang, ano ba ibig sabihin ng doc natin? Yung parang, doc, yung parang meron na pala tayo, yung doc meron na palang Obst and Müsli sa Schul kiosk po, no? Okay? So, letter A po yung sagot dito. So, parang yung doc natin is negative yung sinabi niya ng una.
and then parang to make the sentence positive, naggamit siya ng doc natin. So, yun yung pag-answer ng in a positive way pagka po yung question is negative. Okay? So, Nummer 5, Miss Ningsi. Wann ist gleich das Iskiller Gymnasium heute? Ma'am, letter C po. Letter C. How about po yung iba ng sagot? Heißer Tag heute. Schülerinnen und Schüler des Schiller-Gymnasiums. Nummer 5. Achtung bitte. Eine Durchsage an alle Schülerinnen und Schüler des Schiller-Gymnasiums. Es wird ein heißer Tag heute. Das Thermometer zeigt schon jetzt um 10 Uhr die Temperatur von 25 Grad. Das bedeutet, dass heute nach der 5. Stunde hitzefrei ist. Ja, heute endet die Schule für alle um 11:45. Mhm. So, ano ang Viertel nach 12 natin? So, 12 Uhr From 15. Genau. So, yung answer po is letter C. So, Viertel nach 12. Okay? So, Nummer 6, Miss Shari May. Nandyan pa po ba si Miss Shari May? Okay. Was ist in der Schule nicht erlaubt? B po. Letter B. So, first, ano po yung nicht erlaubt? Handy. Hindi pa, ano pa ibig sabihin ng nicht erlaubt? Anyone po? Ano po ibig sabihin ng nicht erlaubt? Not allowed. Not allowed. Genau, not allowed. Heute endet die Schule für alle. Ist schon gut. Nummer 6. Hey, was machst du mit dem Handy hier? Du weißt doch, dass das in der Schule verboten ist. Ist schon gut. Ich benutze es ja nicht im Unterricht. Ich muss heute zum Arzt und mein Vater holt mich ab. Dafür brauche ich es. So, correct po. Nicht allowed, and then yung ating word na verboten is the same po. Yung meaning nila is not allowed, no? So, letter B, hindi, correct. Then, sa next natin, Nummer 7. So, Miss Trisha. Herr Zarhuber muss der grünen Linie folgen. Di ako sure, ma'am. Pero richtig? Richtig. Yung iba po, anong sagot? False po sa akin. Ano po sa inyo, Sir Kurt? False po sa akin. Sige. Pakinggan natin na. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Nummer 7. So, Herr Zerhuber, da ist Ihre E-Card zurück. Gehen Sie jetzt damit in die Augenambulanz. Wie komme ich dorthin? Folgen Sie einfach der gelben Linie am Boden bis zum Lift und fahren Sie in den 2. Stock. Dort sehen Sie wieder die gelbe Linie. Gehen Sie ihr nach bis zur grünen Glastür und geben Sie diese Unterlagen dort ab. Alle So, ang sabi dun, gehen Sie in welche Farbe? Gelbe linya. Gelbe Linie, correct. So, ano yung grün natin? Green glass. Genau, correct. So, ano pong correct answer dito? False, no? Kasi ang sabi dun ay gelbe instead na grün. Okay?
So, next po, act. Sino na po? Sir Kurt? Der Kunde kauft Karten für die Vorstellung um 16:30 Uhr. Richtig. Okay, pakinggan natin. So, bakit siya naging richtig? Alles Gute, auf Wiedersehen. Dankeschön, ich denke, ich werde es finden. Nummer 8. Guten Tag, ich möchte 5 Kinderkarten in einer Reihe für Harry Potter um 15 Uhr. Das schaut schlecht aus. Ich habe nur noch 3 Karten in Reihe 7 und 2 Karten in der Reihe dahinter. Möchten Sie diese Karten? Naja, lieber sitzen die Kinder alle beieinander. Oder möchten Sie lieber Karten für die Vorstellung heute um 16:30 Uhr? Ja, das ist besser. Dann nehme ich die. So, ano pong sabi doon? So, in-offer po nung babae kung gusto daw po yung pwesto dun sa Vorstellung um 16:30 Uhr. So, nag-agree po yung lalaki. So, ang sagot po dito is richtig. Okay? Nummer 9, Miss Nicole. Das Wort Center ist für Damen und Herren. Di ko po sure, ma'am. Falsch. Falsch. So, ano po yung sagot ng iba? Eröffnet heute das Gymnasium. Vorstellung heute um 16:30 Uhr. Naja, lieber sitzen. Nummer 9. Guten Tag, gnädige Frau. Haben Sie Interesse an Gymnastik? Im 3. Stock eröffnet heute das Gymnastikcenter nur für Damen. Ach, wirklich? Ja, vielleicht gehe ich mal hin. Sie können heute gratis die Angebote ausprobieren. So, correct. It's falsch. Bakit po siya naging falsch? Ano pong sabi doon? Nur for Damen. Nur for Damen. Nur for Damen. So, correct. So, hindi siya für Damen und Herren. So, nur für Damen. So, falsch yung sagot, no? So, Nummer 10, Miss Ningsi. Sie sollen ihren Freund anrufen. Hindi ko sure, richtig? So, sige po. Ano po yung sagot ng iba? Richtig So, Miss din sa akin. Richtig din. So, Miss Trisha, yung number 8, ang sagot po, richtig. Okay. Thanks po. So, pakinggan natin yung Nummer 10, kung richtig ba siya or falsch. Nummer 10. Hier ist Tom. Es tut mir leid, ich kann heute nicht kommen. Meine Frau ist krank. Ich muss mit ihr zum Arzt. Ich rufe dich morgen wieder an. Bis morgen. So, is it richtig oder falsch? Based Falsch sa falsch. Bakit po siya Tom. naging falsch? Kasi yung siya pa rin yung tatawag tawag doon, sabi niya, tatawag daw siya bukas. Wieder an. So, yun po. Sie sollen ihren Freund anrufen. So, Und es gibt etwas. Ich komme später. Nummer 10. Hier ist Tom. Es tut mir leid, ich kann heute nicht kommen. Meine Frau ist krank. Ich muss mit ihr zum Arzt. yes po, Ich rufe correct. dich morgen wieder an. So, siya yung tatawag ulit instead na yung Sie sollen ihren Freund anrufen, no?
Okay po. So, si Tom po ulit yung tatawag sa friend niya. Okay, so ang sagot po dito is false. Okay po. So, proceed tayo sa Elf is Fumsen. So, Miss Chari May, Nummer 11. Wo treffen sich die Freunde? Am park po. Ang park. Ano pong sagot ng iba? B po, Mark. B po, Mark. Sige pa, pakinggan natin. Hallo Hannes, hier ist Marco. Du, ich stehe am Bahnhof und war im Internet. Komm doch bitte ins Café am Markt und nicht zum Café am Park. Das ist heute leider zu. Kommst du im Café am Markt, nicht im Café am Park. No? So, ibig sabihin, hindi daw po sa park, dun po siya sa mark, no? Okay po? So, letter B. Also dann, bis gleich. Ulitin natin. Bis morgen. Nummer 9. Nummer 10. Teil 3. Hallo Hannes, hier ist Marco. Du, ich stehe am Bahnhof und war im Internet. Komm doch bitte ins Café am Markt und nicht zum Café am Park. Das ist heute leider zu. So, Also dann, bis gleich. So, am Markt, nicht am Park. So, Nummer 12, Miss Trisha. Was ist kaputt? A po. Di camera? Not sure Ano din pong po. sagot ng iba? Hallo Hannes, hier ist Marco. Nummer 12. Hallo Verena, hier ist Toni. Ich habe ein Problem. Mein Handy geht nicht mehr. Ich kann noch Fotos mit der Kamera machen. So, ano pong sabi doon? Mein Handy geht nicht mehr. Mein Handy geht nicht mehr. So, ibig sabihin, hindi na daw po nagana yung handy niya, nur die Kamera. No? Aber ich kann sie nicht per Mail schicken. Ich brauche die Fotos dringend auf dem Computer für eine Präsentation. Kannst du heute Abend kommen? Bitte. Bis bald. So, ulitin natin. Hallo Verena, hier ist Toni. Ich habe ein Problem. Mein Handy geht nicht mehr. Ich kann noch Fotos mit der Kamera machen. So, mein Handy geht nicht mehr. Ich kann nur Fotos mit dem Kamera machen. Okay? So, yung camera ay nagana, no? Pero yung handy is hindi po. So, sagot po dito is letter C. So, Nummer 13, Miss Sir Kurt. Welche Straßenbahn muss die Frau nehmen? Letter C po, Nummer 3. Letter C, Nummer 3. Sabi natin. Nummer 13. Hallo Eva, ich kann dich leider nicht vom Bahnhof abholen. Nimm die Straßenbahn. Es ist ganz einfach. Also, du nimmst die Nummer 3 bis zur Universität. Von dort musst du noch 5 Minuten gehen, dann bist du da. Parkstraße. So, ano sabi doon?
du in Straßenbahn gehen? Dann Nummer 3, no? Okay po? So, letter C yung sagot. So, Nummer 14, Miss Nicole. Wann möchte die Frau einen Termin? Letter B po. Letter B. Mhm. Nummer 14. Guten Tag, Ilse Richter. Ich habe bei Ihnen morgen, Mittwoch, einen Termin um 3:30. Da muss ich jetzt leider arbeiten. Kann ich auch um 4:30 kommen? Bitte rufen Sie mich zu. So, yung first termin niya, kailan daw po yung first termin niya? Halb? What time po yung first termin niya? Meron siyang termin halb? Halb 4 po. Halb 4. Aba, sie muss arbeiten. And then, tinanong niya kung pwede siyang pumunta ng anong oras po? Halb? Halb 5. So, paano yung halb 5 natin? Halb 5 is 4:30. So, ito po yun, 16 Uhr. Sa 24 hours natin, no? 16:30. So, correct po yung letter B. So, Nummer 15, Miss Ning Shin. Ano ba to? The Ning Sing. the number is letter C. Letter C. So, ano pong sagot ng iba? Einen Termin um 3:30. Einig. Unsere Praxis Nummer 15. Guten Tag, Zahnarzt Dr. Steinig. Unsere Praxis ist bis 31. Juli geschlossen. Unsere Vertretung ist Dr. Graf in der Leopoldstraße 48b. Telefon 4783752. Ab dem 1. August sind wir wieder für Sie da. Correct po. Letter C, no? 4783752. So, correct. So, sino pong naka-perfect? Meron po bang naka-perfect? Sino po yung nakaka-score ng 10 pataas? 10 lang po ako, ma'am. 10? Okay na po yun. Sino pa po? So, 14. 14. Wow, super. Galing. Kawali ako sa time. Kamali, sir. Sa time. Galing. Half full nalito ako. Okay. Halb 5. Okay. Doon pa sa time, sir, ha? Kaya nga. Ngayon ko lang na-realize. So, how about po yung iba? So, okay lang po. Kung hindi po kayo nakakuha ng 10 pataas or at least 10, so bukas, pa-practice ulit tayo, no? So, pa-practicein natin full week yung Heren natin. So, wag po kayong mag-alala. Okay po? So, proceed po tayo dito sa lesson natin. So, same lang din po yung gagawin. Sasagutan po and then, answeran po. Okay? So, proceed tayo kay Miss Chari May. Nummer 1.
Pwede po ba ako mag-break ng mga 5 minutes po? Meron lang po akong sasagutin na phone call. Importante lang po. Okay lang po. Sige So, po, 5 ma'am. minutes lang po. So, 5 Yes minutes lang. po. So, sige po. Sagutan po natin yung number 1. So, Miss Cherry May. Parang iba po yan, ma'am. Yan po ba yun kanina? Ano ba sinagutan natin kanina? Check ko. Wait lang. Check ko lang yung sa yung sinend ko. Mafia pala yun. Sorry. Ito pala siya. So, sorry po. So, ito po, number 1. Miss Cherry May. Yes po, ma'am. Herberg Übernachtet im Hotel. Mhm. False po. False. So, bakit po siya naging false? Saan po siya dyan makikita bakit po siya naging false? So, nakalagay po dito, ich danke Ihnen. So, ich danke Ihnen auch, dass ich in Ihrem Gästezimmer schlafen kann und kein Hotel suchen muss. So, ibig sabihin, doon daw po siya mag-i-stay ng übernacht sa kay Frau Dena. So, hindi niya daw po niya kailangan na maghanap ng hotel. Okay po? So, wait lang po
Sorry po, meron lang pong important na phone call. So, proceed naman po tayo sa number 2. Miss Trisha. Herbert Peter Fraudener seine Hilfe an. Richtig po. Beck bittet Frau Denner seine Hilfe an. So, bakit po siya naging richtig? Dito po sa last sentence. So, correct. So, ano po Yung sabi? Helfen. So, kann ich Ihnen am Nachmittag dann vor dem Konzert etwas helfen? Correct po. So, richtig. So, Nummer 3, Sir Kurt. Rammstein is in Berlin. Ay, sorry. Wala yun. Frau Stein is in Berlin. Ano pong sagot? Hindi po ako sure, ma'am. British po ako. Richtig. So, saan po siya dyan makikita? Ba't po siya naging richtig? Yan po sa noch nicht aus Berlin zurück. Genau, correct. So, ich komme heute Dienstag noch nicht aus Berlin zurück. Correct po. So, Nummer 4, Miss Nicole. Am Mittwoch hat Frau Stein frei. Falsch po. So, bakit po siya naging false? Dito ba sa Ich habe morgen ein So, ang sagot po dito is richtig po. Mittwoch hat Frau Stein frei po, no? So, ang nakalagay dito, Dienstag, noch nicht aus Berlin zurück. So, ich habe morgen ein Gespräch mit dem Kunden Maybach. So, ibig sabihin po, wala po siyang Termin. So, und am Donnerstag habe ich 2 weitere neue Termin. Okay po? Hindi po ba client niya yung content Maybach, ma'am? Hindi po. Ich komme heute. So, heute is, for example, heute is, wait lang. Parang na-confuse din ako. So, para kasing Montag yung heute. And then, so, Dienstag noch nicht aus Berlin zurück. Ano pong sagot niyo, Sir Kurt, sa dry? Dry po, nasa Berlin siya. Kaya nalilito din ako dyan eh. Na-restage ako dyan. Wait lang po. Richtig yung sagot niyo, no? Tama po ba? Kasi inisip ko kung ich komme heute, Dienstag, meaning Tuesday na yun. I'm not coming today, Tuesday. Tapos pagka umagahan, may Gespräch siya sa isang kunden. So iniisip ko, trabaho niya siguro na na nasa Berlin siya, tapos may imi-meet siya doon na kunden na guest nila. Tapos akala ko pa din tong Gespräch niya, kaya nasa 4 din ako. Naka-false ako. Na hindi siya fry kasi
feeling ko trabaho niya yung Gespräch mit den Kunden. I don't know. Nakakalito din eh. Ma'am, sa Nakaka-interest ko. number 3, ma'am, sorry ma'am, medyo nalito din ako. Yung, I'm not coming from Berlin. So, sabi dito, I'm not returning from Berlin today. So, nasa Berlin pa siya. So, ibig sabihin, nasa Berlin siya. So, hindi siya today, Tuesday. So, I'm not coming false siya. or I'm not returning from Berlin today, Okay. Tuesday. Mm-mm. So, I have a meeting with a customer Maybach tomorrow. So hindi siya free ng So, hindi Wednesday. siya, Mittwoch hat Frau Stein frei. On Wednesday, Miss Stein has the day off. No. No? So, ang correct answer dito is False. false po. False So, yung ibig sagot ko sabihin, she has a meeting with the customer Maybach on Wednesday or yung tomorrow. Tomorrow morning. Correct po. So, Nummer 5. Miss Ning, sino na po ba? Si Miss Ningsi? Frau Stein will am Freitag Dr. Falk treffen. Ma'am Richtig. So, richtig. So, paano po siya naging richtig? Dahil dun sa last na instruction niya, parang bitte machen Sie mit für 11 Uhr Ihnen Termin mit Dr. Falk. Genau, correct. So, she asked her colleague to schedule an appointment with Dr. Falco, no, ng 11 a.m. on Friday. So, correct po. So, then, Nummer 6 po tayo. Miss Chari May. Sie wollen viele Freunde zu ihrem Geburtstag einladen. Sie suchen einen Ort. Ano po? A po. Letter A. Letter A. Bakit po siya naging letter A? So, dito po sa letter A, parang nagpaparent po sila ng place for ano po, yung may mga events, no? Or yung may mga private na fest or party, no? Then dito naman sa letter B, so nagpaparent sila ng apartment 2 bis 12 Wochen im Großraum po, no? So, kasi dito parang hinahanap lang nila is for party lang, no? And nakalagay dito, auch Abendstermine frei. Okay po? So, ang sagot po dito is letter A. Correct po. So, number 7. So, Miss Tricia. Their computer is kaputt. Sie können ihn nicht allein reparieren. Apo. Yung for Alice was mit computer. So, ano po muna ibig sabihin? Yung computer is, ano daw po? Sira daw po yung Broken. computer, no? She Yes cannot po. nicht alleine. So, hindi niya po kayang gawin mag-isa yung computer. So, ang sagot po dito is, sa letter A po kasi, für alles, was mit Computern, Drucken, Scannen, Internet und so weiter zu tun hat, auch Reparaturen. So, Yung dito clue sa word ko po is si reparaturen po. So, number 7 naman natin is A.
Tas letter B is, I think, selling po. Selling. So, correct po. Yung letter A. So, yung Reparaturen. Kasi yung letter B, mga gebrauchte Kühlschränke, Herde, Waschmaschine, und so weiter. Super günstige Preise. So, parang nagbebenta po sila, no? Zum Verkaufen. So, okay po? So, Nummer 8. Miss Asserkert. Sie möchten am Samstagabend mit Freunden tanzen gehen. Dito, ano po ako, Ma'am B? Letter B. So, bakit po siya naging letter B, Sir Kurt? Kasi, yung gusto kasi nila sa Samstagabend, tapos, ito kasi pag tapos yung kumain, then dancing naman daw. So, sa letter A, The whole Tanzschülerins night. informieren sich jetzt über die neuen Tanzkurse für Jugendliche und Erwachsene. Bitte bestellen Sie unsere Tanzplan. So, Tanzschule. So, dito naman, Samstagabend mit Freunden tanzen gehen. So, nakalagay dito, die ganze Nacht. So, correct. Kasi Samstagabend, Freitag plus Samstag. So, mas appropriate po dito kasi parang dito dance course, no? So, dance ko, para magre-register ka for the dance course or parang ganun. So, dito naman, parang nag-invite ka lang, parang gusto nyo lang ng mga friends nyo na party or mag-dance, no? Ng Samstagabend. So, correct po. Di ganze Nacht. So, ang sagot po is letter B. So, Nummer 9, Miss Nicole. Sie möchten am Wochenende Fußball spielen. Letter B po. So, bakit po naging letter B? Nakalagay po kasi Sonntags. Genau. So, ang hinahanap po nila or yung gusto po nila is ang Wochenende, so weekend, na maglalaro sila ng football. So, dito sa letter A kasi nakalagay Montags bis Donnerstags lang. No? So, dito naman sa letter B, yung ating Wochenende, yung Sonntags, 10 Uhr bis 12 Uhr. So, Fußball Club, no? So, correct po, letter B. Nummer 10, Miss Ningxi. Sie studieren und möchten ein bisschen arbeiten. Letter A. So, letter A. Sie studieren und möchten ein bisschen arbeiten. So, bakit po siya naging letter A? Ma'am, kasi sa letter A, naghanap lang sila na work available from 7 to 11, meaning part-time. And sabi kasi dun sa question, study and you want to study and work. So, part-time. Genau. Kasi dito sa letter B, 42 Stunden. So, that's already full-time. Ano na po, work na po, no? So, at saka dito nakalagay, junge Frau, young, and then jungen Mann. So, correct po, letter A. So, sa 11 naman natin. So, Miss Chari May. Vor einem Blumenladen am Sonntagvormittag bekommen Sie Herr Blumen. Richtig oder falsch? Richtig po. Bakit po siya naging richtig? So, kasi po nakalagay po dito ab sofort
haben wir auch sonntags. No? So, Vormittag is yung 9 bis 12 Uhr. Vormittag, ibig sabihin yung morning po, no? Okay po. So, morning is 9 Uhr bis 12, auch Sonntag. So, richtig. So, Nummer 12, Miss Trisha. Moment po. Liebe Gäste, im nächsten Monat kommt bei uns ein Koch aus Kalkutta Po, in die ulit. Koch. Liebe Gäste, im Liebe nächsten Gäste, Monat im nächsten Monat kocht bei kocht uns bei uns ein Koch aus Mhm. Kalkutta indisch Mhm. Spezialitäten. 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 Wir Mhm. freuen uns auf Ihren Besuch. Mhm. Sagot ko po falsch. So, falsch. Bakit po siya naging falsch? Sabi jeden Montag, every Monday. Mhm. In restaurant Indian food. Mhm. Sorry, ma'am. Correct po. Falsch. So, nakalagay kasi dito, im next 10 monat, kasi nakalagay to, next month pa Next siya. month. Mhm. So, and then dito sa question naman natin is jeden Montag. So, Every Monday. hindi pa siya every Monday. So, hindi siya every Monday. So, next month pa siya. Okay? So, falsch po yung sagot dito. Nummer 13, Sir Kurt. Bei der Straßenbahn. Es ist der 2. Mai, 21 Uhr. Sie können jetzt nicht zum Hauptbahnhof fahren. Mhm. Falsch po. So, bakit po siya naging falsch? Kasi po dito po 1. Mai, nur bis Hauptbahnhof. Kung Hauptbahnhof ka lang po, pwede ka pong pumunta sa kahit Mhm. Okay. ano na po. Kasi po ang nakalagay dito, nur bis Hauptbahnhof. So, dito naman nakalagay, Sie können nicht zum Hauptbahnhof. So, falsch po yung sagot dito. Okay? Okay. So, nakuha po kasi dito nakalagay 1. Mai, dito 2. Mai, and then ang nakalagay po dito nur bis Hauptbahnhof. So, aber dito naman ay nicht zum Hauptbahnhof fahren. Okay? So, falsch. So, Nummer 14, Miss Nicole. Sie können die Wohnung nicht besichtigen. Mhm. Richtig po. Mhm. Bakit po siya naging richtig? So, first, ano po yung besichtigen? So, parang i-view mo po yung apartment, no? So, parang interesado ka makita yung apartment. So, meron tayong tinatawag na Besichtigungstermin. So, parang apartment viewing, parang ganon, no? So, bibisitahin mo yung apartment na gusto mo rentahan. So, ang nakalagay dito, es gibt leider keine Besichtigungen mehr. So, ibig sabihin, wala na daw po, no? So, ang nakalagay dito, Sie können die Wohnung nicht besichtigen. So, same lang po sila. Keine, so, und nicht. So, ibig sabihin, wala na po. So, correct po, yung answer dito is richtig. So, Nummer 15, Miss Ningsi. Ab 22 Uhr können Sie keine Frankkarten mehr kaufen. Mhm.
Ma'am, ano po? False po. Ay, Bakit po naging false? ma'am, kasi sabi niya kasi dito dito sa announcement, ab 22 sind unser Iskalten geng geschlossen. Ibig sabihin, ma'am, Genau. naka-close na to. Correct po. So, hindi na daw po sila makakabili ng Fahrkarten kasi po yung kanila daw pong shelter is already closed. So, geschlossen. So, ab 20 Uhr unsere Schalter geschlossen. So, ibig sabihin close na sila. So, makakabili na lang daw po sila, makakakuha sila ng ticket sa mga automaten. So, may mga automat doon, no? Okay po. So, ang sagot po dito is false. Okay? So, sino pong nakakuha ng... sige po. Proceed muna tayo dito sa Teil 1 natin sa Schreiben. So, number 2, Miss Sir Kurt? Ano po, Hamburg. Sorry, Nummer 1 pala. Nummer 1, Hamburg. Genau, Hamburg. So, Nummer 2. Miss Nicole? 30. 30. So, pwedeng 30. Pwede nyo lagay yung yare, 30 yare, o pwede nyo isulat yung 30. No? Correct yan. So, Nummer 3, Miss Ningsi? Reiseleiter. Genau, Reiseleiter. So, und dann yung Nummer 4, Miss Cherry May? Seit wann sind Sie krank? Wie lange ist erkrankt? Seit gestern. Genau, seit gestern. So, pwede nyo ilagay gestern oder seit gestern oder pwede nyo ilagay yung date, yung 15.06. Kasi yung datum nung Krankmeldung or yung certificate, medical certificate is 16. So, pwede nyo ilagay 15.06 oder 15 Juni. Okay? So, kahit alin po dyan, correct po sila. So, was fällt Ihnen? Miss Trisha? Fever po. So, correct. Ich habe Fieber. Oder fever lang po. Correct. So, clear po ba? So, bago po tayo mag-proceed sa Schreiben natin sa letter. So, tapusin po muna natin yung Sprechen natin. So, sa Teil 1 natin sa Sprechen, meron tayong sich vorstellen. So, ano yung sich vorstellen? Mag-i-introduce po kayo ng sarili nyo. So, start tayo kay Miss Cherry May. Guten Abend. Ich heiße Charmy Mihares. Ich bin 18 Jahre alt. Ich komme aus den Philippinen. Ich wohne in Lianga, Surigao del Sur. Ito, palitan nyo na lang po ng Beru. Po? Beru? May I know po, Miss Cherry, sino po yung nag-handle po sa inyo ng A1? Si Frau po.
So, pero hindi po kayo sa akin, tama po ba? Yes po. Okay po, sige po. So, sa name po, so correct naman po yun. My name is, yung name niyo po. So, Alta, ich bin, Jahre alt, kung ilang age nyo. So, sa land, ich komme von den Philippinen und wohne in, so kung saan po kayo nakatira. So, sa birok natin, siya yung profession nyo, kung ano yung work nyo, ich bin. So, for example, ich bin Lehrerin von Beruf. And then sa Sprache natin, so ich spreche, so for example, Filipinisch, Englisch und ein bisschen Deutsch. So, sa hobby naman natin, mein Hobby, kapag isa lang yung hobby nyo. So, mein Hobby ist, so pagka marami, meine Hobbys sind. So, sige po, Miss Chari May, bibigyan ko po kayo ng time habang nagpapakilala po or nag-introduce yung iba. So, gawan nyo po siya na information nyo. So, sulat po kayo nito using your own information po. Okay? Okay po. Miss Trisha, meron po ba kayong ganito? Yes po, nung first natin na meet Yes, po. tama po. Sige po, Miss Trisha. Ich bin Tuscany Trisha Tambolero. Ich bin 31 Jahre alt. Ich komme von den Philippinen. Ich wohne in Dubrovnik, Kroatien. Ich bin Küchenhelferin von Beruf. Ich spreche Englisch, Tagalog und ein bisschen Hrvatski und ein bisschen Deutsch. Tama po ba yun? Yeah. Meine Hobbys sind Musik hören und Filme ansehen. Genau, correct po. So, Miss Miss Trisha, since gumamit ka ng ich bin sa una, ich bin, yung name mo po. So, Yes hindi na po kayo naka-attend ng mga last lesson natin. Magre-rewatch po ako. So, ginamitan namin siya ng connectors natin na no? Para mag-connect kayo ng two clauses. No? For example, gumamit kayo ng ich bin. So, ich bin Trisha. So, und 33 Jahre alt. So, pag gumamit ka ng ich bin dito, then ich bin din dito. So, pwede mo na pong i-cancel to basta gagamit ka po ng und. No? Ich bin Trisha und 33 Jahre alt. Okay. Pero pwede rin po siyang ich heiße, tas name Pwede mo. naman po. So, Then, pwedeng para hindi siya repetitive. Genau. Ich heiße Trisha und then ich bin. So, pwede yon. Pwede ka na gumamit ng und. So, ich heiße Trisha or pwede ka din gumamit ng und. Ich heiße Trisha und ich bin 33 Jahre alt. So, dito same lang din po sa ich komme natin, Miss Trisha. So, for example, sinabi niyo, ich komme von den Philippinen und wohne in, tas yung place niyo po. So, pwede mo po siyang i-rewrite ngayon, Miss Trisha, para magamit po yung mga connectors natin na und. No? Yes po. Thank you, ma'am. Okay po. So, next natin, Sir Kurt.
Mein Name ist Kurt Louis Abellero. Ich bin 34 Jahre alt. Ich Mhm. komme von den Philippinen und wohne in Berlin. Mhm. Ich bin Systemanalytiker von Beruf. Ich Mhm. kann Filipinisch, Englisch und ein bisschen Deutsch sprechen. Meine Hobbys Mhm. sind Fu- Basketball spielen, Basketball und Computerspielen. Mhm. So, correct po. So, next natin. So, hindi na po muna, sorry Miss Tricia. So, after nyo po magpakilala, no, meron pala yun na follow-up question yung mga examiners natin doon. So, for example, nagpakilala ka po, and then meron silang itatanong sa'yo, wie ist Ihre Name? Wie ist Ihr Name? Like ano po yun ulit, ma'am? Wie ist Vorname? Last name. Vorname. Full name. Vorname. Vorname po. Vorname. First name. First name. Kahit na sinabi ko na po ng first? Yes po. O tatanungin ka po ulit nila noon. Wie ist Ihr Vorname? Mhm. So, ang sagot po is, mein Name is? Mein Vorname My Vorname is? is, so sasabihin mo po yung Vorname mo, Trisha. Tricia. So, kennen Sie das bitte buchstabieren? So, pag narinig mo po yung word na buchstabieren, ibig sabihin po, can Spell you out? please spell? Yes po. Okay. So, sasabihin mo po, ja, gerne. Mhm. And then, i-spell mo po yung first name mo. So, sige po. Kennen Sie das bitte buchstabieren? C-R-I-S-H-A. Tama ba? Tricia, di ba? T-R-I T-R-I-S-S-H-A. Genau, correct. So, haben Sie Handy? So, ibig sabihin, meron ka daw pong handy. Haben Sie Handy? Yeah. So, ja, ich habe Handy. Mhm. Mhm. Then, wie Then, ist Ihre... Mhm. So, wie ist Ihre Telefonnummer? Telefonnummer? Tapos sabihin mo yung number, ma'am. Yes po. Meine Telefonnummer. Meine Telefonnummer ist 099 837 6 Mhm. So, okay lang po pagka Yung nandun po ganun. kayo sa, pag nandun kayo sa exam, kahit po hindi yung totoong number niyo yung sabihin niyo, basta mag-isip kayo ng number na hanggang 11, so kahit anong number sabihin niyo, hindi naman nila yun i-check sa, sa profile niyo dun sa nila. So, basta lang may masabi kayong number, no? So, para hindi kayo mag-block out dun. So, okay po? Okay po. So, next natin, so si Miss Nicole. Hallo, guten Tag. Ich heiße Nicole Lassis und ich komme von den Philippinen. Ich wohne in Bicol, Albay. Ay, ma'am. Ulitin ko pala, sorry. Sige pa. Hindi ko nasabi yung age. Hallo, guten Tag. Ich heiße Nicole Lassis. Ich bin 25 Jahre alt. Ich komme von den Philippinen und wohne in Bicol, Albay. Ich bin Medical Technologist von Beruf. Ich spreche Filipinisch, Englisch und ein bisschen Deutsch. Meine Hobbys sind Hören Musik, Musik hören und wandern. Mhm, correct. So, alam naman na po niyo Miss Nicole yung follow-up question, no? So, na-practice naman na po Yes po, natin. opo. Okay po. Kasi may mga bago tayo ditong students na from other other teachers, so parang siguro hindi pa nila alam, no? So, Miss Ningxi. Yes, ma'am. My name is Ningxiao Singal.
Ich bin 33 Jahre alt. Ich komme von den Philippinen und wohne in Baguio. Ich bin Assistentin. Ich spreche English. Ich bin, so yung sa beruf po, ich bin, Ich bin, assistant po ba kayo? yes, ma'am. Ich bin assistant, Assistant von ich Beruf. bin assistant Assistant po von Beruf. beruf, assistant. So Ich- then, Ich bin Assistent von Beruf. Ich spreche Englisch, Tagalog und ein bisschen Deutsch. Mein Hobby ist Musik hören. So pag babae dito is ich bin Assistentin Assistentin. von Beruf. So genau, ich spreche Englisch, Tagalog und ein bisschen Deutsch. Mein Hobby ist Musik hören. genau. So wie ist Ihre Nachname? Mein Nachname ist Osngal. Können Sie das bitte buchstabieren? O-S-N-G-A-L. Genau, vielen Dank. So, haben Sie ein Handy? Ja, Wie ist Ihre Telefonnummer? my Telefonnummer is 0926999196. Vielen Dank. So, balik tayo. Miss Charmy, nakagawa na po ba kayo? Gusto niyo po i-try ulit? Yes po, ma'am. Okay po. Sige po. Miss Charmy. Guten Abend. Mein Name ist Charmy Simi Harris. Ich bin 18 Jahre alt. Ich komme von den Philippinen und wohne in Surigao del Sur. Ich bin Student oder Schülerin von Beruf. Ich Hindi na po yung spreche wag niyo na po sabihin yung von Beruf kasi kung student po kayo, sabihin niyo lang po, ich bin Studentin. Ich bin Studentin oder ich bin Schülerin. So, kahit ano po dun sa dalawa, no? So, wag niyo na po ilalagay yung von Beruf kasi yung von Beruf, ibig sabihin po, yun yung profession po, yung Beruf, no? So, X na po yun. Sabihin niyo lang po, ich bin Schülerin. Ich bin Schülerin. Ich spreche Filipinisch, Englisch und ein bisschen Deutsch. Hobbys sind Tanzen und Musik hören. Vielen Dank. So, wie ist Ihr Vorname? Miss Charmy, wie ist Ihr Vorname? Vorname, ibig sabihin po yung first name. Ano daw po yung first name? Charmy. So, vielen Dank. So, können Sie das bitte buchstabieren? So, buchstabieren, ibig sabihin, i-spell mo daw po yung name mo. So, sabihin mo po, ja, gerne. Then, i-spell mo po yung name mo. Ja, gerne. C, H, A, R, I, A. I, I, E, M, A, I. Genau, vielen Dank. So, haben Sie ein Handy? Ja, gerne. Ja, ich habe ein Handy.
Ja, ich habe ein Handy. So, yan po yung sasagot mo pag tinanong ka po kung meron ka po oder haben Sie ein Handy? So, ja, ich habe ein Handy. So, wie ist Ihr Telefonnummer? 0, 9, 1, 0, 6, 3, 5, 9, 1, 9, 5. Genau, vielen Dank. Und das war's die Teil 1. Nun kommt die Teil 2. So, proceed tayo sa Teil 2. So, na-discuss na natin yung ating Sprachvorstadt. So, dito tayo sa Stadt. So, meron tayo sa Teil 2. So, na-discuss na po ba sa inyo to, Miss Chari May and Miss Ningxi? Yung sa expression po? Or wala pa po? Wala pa ata. Okay po, sige. So, sa Teils by natin, meron tayong mga words na makikita or may cards kayong pagpipilian doon. So, parang 4 na cards pag nandun na kayo sa room. Then, pipili kayo ng isang word, no? So, meron tayong mga tema. So, iba-iba yung tema na ibibigay sa inyo. So, for example, etong tema natin is Stadt. So, city. So, meron tayong tema dito na einkaufen, essen, und trinken. So, iba-iba yan. So, depende kung ano yung mapupunta sa inyo na tema. Okay? So, for today, ang gagawin natin is yung Stadt na tema, no? So, may 4 words kayo na makikita. For example, Schule, Taxi, S-Bahn, und Post. So, gagawa nyo siya ng question using yung ating V-Frage. So, na-discuss po ba sa inyo yung mga V-Frage? Yes, ma'am. So, okay po. So, yung mga kailangan yung question natin is nag-i-start sa ating V. Na? Yung mga V-Frage natin. So, and then, mag-partner dun sa exam nyo, partner kayo. So, bibigyan kayo ng time. So, hiwa-hiwalay kayo. So, dalawa lang yung makakapasok doon. Mag-partner lang po. So, magkakaroon kayo ng conversation ng partner nyo. Magpapalitan kayo ng tanong and then sagot using yung words na mapipili po nyo. So, try po natin dito. So, meron tayong Schule, Taxi, S-Bahn, und Post. So, kailangan yung question nyo is meron siyang related siya dito sa tema natin na Stadt. Okay? So, pagka sinabi natin yung Stadt, so ano yung mga possible V-Frage natin na tatanungin? So, yung wo, wohin, woher. So, since location yung Stadt, city. Okay? So, partner. So, pipili ako dito si Miss Ningxi and Sir Kurt, Miss Chari May, Miss Nicole, then si Miss Trisha. So, tayo na lang mag-partner, Miss Trisha, kasi kulang tayo na isa. So, start tayo kay Miss Ningxi und Sir Kurt. Sino pong unang gusto magtanong? So, first, ano pong word yung napili? Ako na lang po, ma'am. Mauna. Sige po. Sige, follow up. Sige po. Ay, So, gusto mo si ikaw Sir mauna? Kurt. Pwede Po? din siya, ma'am. Gusto niya siya mauna. Sige po, kung sino po sa inyo. Miss Ningxi, gusto niyo po mauna? Ma'am, tanong ko lang, clarify ko lang po kasi wala kaming ganito. Kunwari, Schule, magtatanong po ako about sa city. Tama po ba? Sa Schule, Sa so Schule. about sa Schule. So, Schule yung gagawan mo po ng word, pero
regarding pa din siya na tema na city. So, pag sinabi nating tema na city, so yung location. So, dun kayo kukuha ng idea kung anong magandang V-frage yung maitatanong nyo. Kasi hindi naman natin pwedeng sabihin, wann kann ich in die Schule gehen? Kasi yung wann natin is time. So, papasok siya sa Freizeit. Kasi yun yung time. So, free time. So, since dito tema natin is Stadt, so, ang pwede natin gamitin na V-frage is yung wo, wohin, woher. So, yung tatanong ka kung saan ang location. So, location yung tinatanong po dito. So parang, kunwari ma'am, sige ma'am, itatanong ko is, wo is the Schule? Ganun mo? Pwede po. Wo ist die Schule hier in der Stadt? So, para makapasok pa din yung Stadt. So, wo Okay. Wo ist die Schule in der Stadt? Genau. Wo ist die Schule hier in den Stadt? In der Stadt po ba feminine o masculine? Feminine po. So, in der Stadt. Circle? Die Schule Die Schule is, pwede po bang imite? Or, What? pwede po bang imite? Paano pa sabihin yung In nasa the center? Mitte? Ganun po ba? Sabihin nyo, in the Mitte. O in the Innenstadt. So, gusto nyo pa ba sabihin sa may loob ng Stadt or Parang middle nasa ng gitna Stadt? po. Nasa gitna po ng city. So, pwede, die Schule is in the Mitte von der Stadt. So, yun po, no? Die Schule is in the Mitte. So, pwede nyo na pong gamitin yan. Oder, so, pwede ka magbigay ng Straße. For example, die Schule Okay. ist in die Müllerstraße, for example. Okay? So, pwede ka magbigay ng Straße, yung street name. Okay. So, Sir Kurt, kayo naman po. Ano pong word Doon yung pa ako sa napili? sa S-Bahn po, ma'am. Parang S-Bahn. Welche S-Bahn-Linie fahren? Genau, correct. Welche S-Bahn fahren wir? Tama ba? Fahren Sie po, Welche parang Welche fahren Sie? S-Bahn? Opo. Welche S-Bahn? Welche? S-Bahn natin is masculine, no? Wait lang po. Parang masculine yun eh. Pwede po bang S-Bahn linya or what? Or S-Bahn Pwede lang po. po? O welche Linie, welche S-Bahn, welche Linie, so parang okay na po yung S-Bahn, fahren Sie. Welche welche Linie von S-Bahn? Von dem S-Bahn. Or S-Bahn Nummer na lang or what? Welche Linie vom S-Bahn fahren Sie? Z. So, Miss Chari May. Si Chari May po ba yun?
Ako po, Missy. Si Miss Ningxi? Where do you take? Parency. Ishfare. Tama ba? Ishfare meet there as Ishfare meet there them as Zen. Ishfare die Linie 2. So, Ishfare die Linie, so for example, 2 oder 8, der S-Bahn. Okay. Ishfare die Linie 2 S-Bahn. Ishfare die Linie 2 der S-Bahn. So, Sir Kurt, ang proper dito is lagyan natin mit welche. So, mit welche Linie. So, okay lang nyo kahit mauna tong mit. So, consider siya na Okay. V-Frage, Na no? V-Fragen. So, Okay. mit welche Linie der S-Bahn fahren Sie? So, yun yung proper natin. Opo. Pero No? sa exam po, huwag niyo pong pipiliin yung S-Bahn kasi mahirap. Sa Schule na lang. Oo. Mahirap. So, mit welche Linie der S-Bahn fahren Sie? Okay? Tanong ko lang po, yung kami po ba makakapili ng theme or Yes po, kayo po yung pipili ng hindi Depende po, sa mabunot niyo po. Depende sa mabunot sila niyo. po yung magbibigay ng tema, pero kayo po yung pipili ng words doon. So yung tema depende sa kanila kung ano ibibigay nila sa iyo. So hindi po nyo alam or wala po kayong pagpipilian na tema kasi manggagaling po sa kanila yon. yung Okay. parang makikita namin yung option or like surprise, ganun ba? So yung sa amin kasi noon nakataob yung cards. Oh, okay. So surprise kung anong My word gosh. yung mapipili nyo. So I think dalawang tema yung gagawin nyo. So dalawang question yon. So dalawang tema yung gagawin po nyo, no? So next natin si Miss Chari May and Miss Nicole. Sino pong gusto magtanong na una? Ako na lang po. Sige po. Pwede po paano? Meron tayong Taxi, Schule, S-Bahn und Post. Taxi na lang. Taxi. So, question po. Pwede po ba, ma'am, yung wo es bitte das Taxi? Wo is wo is das, tama po ba? Anong gender ng taxi natin? So, ang hirap talaga ng mga gender sa sa Germany. So, kahit ako hindi ko pa din siya ganun kaano. So, wo is das, genau, das Taxi. So, ganyan po ba yung question? Correct po ba? Abo. So, pwede natin sabihin In der wo Stadt? yes po, in der Stadt. Wo is das Taxi in der Stadt? So, pwede po yan. So,
Pero much better po, for example, wo kann ich ein Taxi hier in der Stadt Finden. nehmen? Oder finden, genau. Finden oder nehmen. Where can I take taxi here in the Stadt or where can I find taxi here in the Stadt? Wo kann ich ein Taxi hier in der Stadt finden? So, sino pong sasagot? Si Miss Nicole po ba yung nagtanong o si Miss Cherry May? Ako po yung nagtanong. Sige po. Sino pong sasagot? Ako po. Mhm. Ano pong sagot? So, si Kenen. So, pwede niyo pong sabihin si Kenen. Oder du kannst. So, ito yung formal, informal. Du kannst im oder gehen Sie, so mas madali to. Gehen Sie geradeaus. So, para kang magbibigay ng direction, no? So, gehen Sie geradeaus in der Innenstadt ein Taxi finden. Sorry. Gehen Sie geradeaus, dann oder dann in der Innenstadt finden Sie in der Innenstadt finden Sie ein Taxi. So, gehen Sie geradeaus, dann Komma, dann in der Innenstadt finden Sie ein Taxi. Oder Sie können in der Innenstadt ein Taxi finden. So, ibig sabihin, you can find a taxi in the city. Okay? O inside the city. Okay. Innenstadt. Okay? Excuse me po, ma'am. Pwede po bang ganito? Sie können im Terminal sehen? Pwede po ganun? Sie können in Bahnhof. Yung terminal or station natin in Bahnhof. Sie können in Bahnhof finden. Or sehen. So, pwede yan. So, much better finden po. Sie können im Bahnhof finden. Oder finden Sie im Bahnhof ein Taxi. Sie können im Bahnhof ein Taxi finden. Okay po? So, sino naman po magtatanong?
So, tapusin lang po natin tong sa tiles by and then tomorrow kukontinue natin yung tile dry. Okay po? Sino na pong next magtatanong? Ako na po, ma'am. Ay, Ano kaya pong na po word? ba? Post po. Po? Post? Post. Wo finde ich die Post in Straße? Wo finde ich Wo finde ich die Post in Straße? die Post in der Stadt? In der Stadt. Post natin is, tama ba yung gender ng post? Sige po. So, answer po, Wala po ko partner, pero ako na lang din po. sino po ba kayo? Miss Trisha? Yes po, Trisha. Tapos tama okay. ba sila? Parang si Miss ano pa yung magtatanong. So, okay lang. Sige, ako na lang. Sie finden die Post in Maximilianstraße. So, Sie finden die Post in Maximilianstraße. So, Punkt. No? Sige po, Sir Kurt. Bis morgen. Tschüss. Dankeschön. So, yun po, na? Naglagay lang po kayo ng random street po. So we can Yes say po. like, we can find the post in Bonifacio Maximilianstraße. Straße. Genau. Aha. Yes po. Genau. Okay po. So, street yan sa sa Germany. Maximilianstraße. Okay po. So, yun po, no? So, bukas itutuloy natin yung expression natin. So, meron pa tayong tile dry, no? So, bukas na lang po natin ulit to i-discuss. So, if may question kayo, meron po bang question? Ma'am, hindi pa po participate yung isa, sabi na skip ko. Si Miss Chari. Sige, si Miss Chari and then si Miss Nicole, no? So, si Miss Chari pa yung magtatanong. So, itutuloy po natin bukas, no? So, at least nakapag sila, question and answer po, no? So, yun po. So, bukas itutuloy natin yung ating expression. So, sa tiles by on tile dry. Meron pa kasi tayong tile dry. So, tutuloy natin siya bukas. Okay po? Okay po. Any question po? May question po ba kayo regarding sa ating exam preparation? So, meron po ba? Saan po kayong part na hirapan? Ako ma'am, personally, yung itong question. Kasi nga siguro ay hindi ako nakasunod sa class. Yung pag-make ng question. Saka yung Much letter. better. Na may access pa naman po kayo do sa mga recorded video natin. If may time ka po, Miss Trisha, much better. Okay. Po. No? Yes Para po. po nakasunod ka. Tsaka yung mga vocabs po, kailangan po talagang aralin, no? Yes, ma'am. Okay po? Thank So, you po. welcome po. So, nandun naman po, Miss Trisha, lahat makakasunod ka po. Basta sunod-sunurin mo lang po yung mga recorded video natin. So, nandun po siya lahat. So, kung wala na pong question, kung clear na po sa inyo lahat, so, bukas na lang po ulit tayo pa-practice ng exam. No? Dann ich wünsche euch eine schöne Abend noch. Dann bis morgen. Bis morgen. Danke auch. Bis morgen. Tschüss po. Tschüss. Danke po. Danke. Tschüss. Gute Nacht. Tschüss.